Inuusuttuaqqat 15-it akornanni ukiullit pinerluuteqartartut ikiliartupiloorput ikiliartuinnarlutillu. Ikiliartornerannut suna peqqutaasinnaava? Kisitsisillu ikiliartortut kisitsisinut allanut ikilineq ajortunut qanoq ilinniarfigineqarsinnaappat? Apeqqutit ilaatigut tamakkua maani Oqalliffimmi oqallisigissavagut. Tusarnaarluarisi. Viggo Johansen Nunatta Politiivininngaanniit, Jakobine Motzfeldt angerlarsimaffik Ivanermi inunnik isumaginninnermi siunnersorti, taavalu Mille Maria Andersen Ivanermi angerlarsimaffik Ivanermi angerlarsimaffeqarsimagutit ukiut 11-it. Tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik illit Viggo, kisitsisit allat tusartuarpagut ikilineq ajortut imaluunniit amerliartortut malunnaataasumilluunniit ikiliartunngitsut. Kisianni una nutaarsiassaq nuannersuunnguatsiarpoq, kisitsisit amerliit ikiliartupiloorput, tassa inuusuttuaqqat pinerluttartut. Arlaatigut suna peqqutaasinnaasoraajuk? Uuttornikuunnginnatsigu taanna erseqqissaartumik akisinnaannginnakku. Kisianni maluginiartarparput, assersuutigalugu misilittagaqarput. Pinaveersaartitsineq, aalajangersimasoq atoraanni ilaatigut iluatsittarput, ilaatigut iluatsinneq ajorput. Taamaattumik uani oqarfigineqarnikuunnginnatta pinerlussimanngitsunik, sooq pinerlussimannginnamik. Taanna eqqoriaruminaattarpoq. Kisianni immaqa tikkuussisinnaasunik eqqarsaatersuuteqartoqarsinnaavoq. Uani misilittagaritsigu pinerluttaalisitsineq, pinaveersaartitsineq ingerlatiinnaq sunniuteqarneq ajormata. Taamaattumik sivisuumik suliarinerani aatsaat kinguneri takuneqarsinnaalertarmata. Pinaveersaartitsineq una eqqaariarakku suunukua iluatsissimasut? Ja, tassani ukua kisitsisit tunuani maluginiagassara inoqarpoq. Taakkua inuit aamma peqquteqarsimallutik pinerluttarput. Taamaattumik taakkua inuit peqqutaat aallaavigalugu sullissineq ukiuni kingulliunerusuni eqqukkiartuaarneqarsimasoq. Taakkua imaassinnaavoq iluaqutaaneri erseriartulersut. Tassa timitaliilluni pinaveersaartitsineq taakkua. Aap, una oqaatigissallugu pingaaruteqarpoq aamma inuup pisariaqartitaa aallaavigalugu sullissineq. Assersuutigalugu Manu eqqaariarutsigu. Taakkua angajoqqaanngortussat ilitsersorneqartarnissaat angajoqqaanut tunngasunik. Majoriaq, Alliaq, Allorfik, tamakku assigisaallu inuup pisariaqartitaa aallaavigalugu sullissineq. Taakkuusinnaammata kinguneri massakkut takujartulerigut. Jakobine Motzfeldt, ilissi tassa inunnik isumaginninnermi siunnersortitut meeqqat angerlarsimaffianni ullunnuarlu angerlarsimaffimmi. Inuup pisariaqartitaa ilissi pillugit sulisarpusi. Imatut, immaqa timitaliillugu pinaveersaartitsinermi immaqataallugu. Qanoq iliortarpisi? Soorlu inuusuttuaraq imatut pinerluttunngunnginnissaa anguniarlugu. Siullermik meeqqat tiguniartarpagut mikineraninngaanniit, kingusinaarsinnaassaratta inuusuttuaranngulereersigullugu sulliniarnerit ajornakusoorsinnaasarmata. Taava peqatigalugit inuk ataqqillugu sullissineq ingerlattarparput. Killiffii, aggerfia, angajoqqaat suleqatigilluarnissaat anguniartuaannartarparput. Taava Mille Maria, illit ukiut 11-it angerlarsimaffik Ivanermi najugaqarsimavutit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk suna peqqutigalugu imaluunniit meeqqat angerlarsimaffiannut pinngikkallaravit qanoq inuuneqarsimanerlutit? Eqqaamasakka malillugit imaattoq. Meerarsiaqaarnikuuvugut marloriaraq. Siullermik meerarsiaqaaratta Aqqalugalu, iluamik pineqarnikuunngilagut taakku angerlarsimaffiginikuusagut. Kisianni anaanaga sukataarluni allanut nuutsikkunnikuuaatigut taava. Kisianni sivitsilaanngitsoq børnehjemmimut nuunnikuuvugut angerlarsimaffik Ivanermut. Soormi taava angerlarsimaffimmut tassunga nuuttusi? Arlaatigut peqquteqarpa? Qanoq peroriartorneq immaqa taanna eqqarsaatigigutsigu? Eqqaamanngilara soorlu tassunga angerlarsimaffimmi pinersugut kisianni tassa anaanagit arsaagaanikuugami sullerluffigitilluni, qanormaa taasarpaat taakku kommunimi sullissisut. Sullissinerit taakku. Ja. Taava una meeqqat angerlarsimaffianni peroriartornerit ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Alliartornernut eqqarsaatigissagutsigu. Sivisunikuunermut assigiinngitsorparujussuupput aqqusaagakka. Taavalu sulisut taarserartuaannartillugit naapitakka amerlaqaat meeqqallu ineqatiginikuusakka. Kisianni uanga qanoq immikkuullarittutut misigisaqarpunga soorlu imminut assut takusarama isigalunga pissuserisara qanoq ittuunersoq inuit akornanni taava aamma kammalaateqarpiarnikuunnginnama iluanimillu kammalaatissaqarnanga ineqatikka kisimik taava taakku malinnikuuakka kisianni soorlu kukkusumik qanuunerpoq. Taakkulu tassami pinerluttuullutik. Taava pinerlunniaqataasarsimavutit. Ja. Taava massakkut 3G-rputit, naammassilerputit, namminerlu aamma angerlarsimaffeqarputit kollegianni. Imatut børnehjemimi peroriartornerit arlaatigut massakkut inissisimaninni peqqutaaqataasinnaava? Ja, qujamasuttaqaanga tappikani najugaqarnikuusimagama, ikiortissaqarlunga iluameersumik siniffissaqarlunga taavalu piffissaqarfigineqartarlunga, tassa iluamik paarineqarlunga malinnaavigineqarlunga. Jakobine, sooruna taama pingaaruteqartigisoq meeraq qanimut timitalerlugu sullinnissaa pinaveersaartitsinerit eqqarsaatigigaanni? Meeqqat toqqissisimanissaat annertoorujussuarmik pingaaruteqarpoq, inersimasunngoruni toqqissilluni inuusinnaanissaminnut. Taamaattumik angajoqqaat akisussaaffik tigusinnaanngikkaangamikku uagut sinnerlugu ilaa akisussaaffik tigusarparput. Taava pingaartittorujussuusarlugu oqareernittut angajoqqaanut suleqateqarneq ilaa meeqqap ineriartorneranut aamma angajoqqaat malinnaaqataasussaagami. Taava isigilluaqqissaarlugu pisariaqartitaat tunngavigalugu toqqissisimanissaa maligassiuilluta aamma uagut sulisut ingerlattarparput. Tigussaasumik una qanoq iliortoqartartoq soorlu paasivara pinngortitamukartartusi meeqqat ilagalugit. Taanna pinngortitamiinneq inummut una qanoq pingaaruteqartigisoq? Piorsarsimassutsinni pinngortitaq pingaaruteqartorujussuusoq nalunngilarput. Aamma pinngortitamiikkaangatta eqqissisimaneq annertuumik pigisarparput. Kisianni aamma ulluinnarni suleriaatsigut assigiinngitsut ersaarissumik assigiimmik sulinissarput pingaartipparput soorlu malitassaqarpugut ullummut sulisoq takkukkunik aajuku suliassaat meeqqat ukua ilagissavai atuartuuppata angerlarneraninngaanniit ilagalugit innarnissaat peqatigalugit allanngorannginniassammat sulisut. Taava tamarmik assigiimmik sulinissaat aamma anguniartarparput, soorlu Mille oqarneratut sulisut taarseraattarput. Ilaa suliunnaartarput. Aamma ullup ingerlanerani sulisut taarseraattarami. Assigiinngitsumik ingerlassagaluaruni toqqissisimanannginnami malitassaqarluartarpugut ima sulinitsinni. Mille uterfigeqqajaarutsigit. Tassa pinerlunnermut sangungajaavissimagaluarputit imaluunniit aqqusaatallaassimagaluarpat. Qanoruna iliortoqarmat tassa taanna pinerlunneq angunngitsoorit? Uanga aqqusaakkatut malillugit pinerlunnera annertuallaalerami immikkoortitaanikuuvunga sømandshjemimi ukiup affapajaa najugaqartitaallunga taakani sulisuni marlunnik paarineqartuaannarlunga. Taava ima, soorlu atuariartoraangama ilagineqartuaannarlunga. Tassanngaanniit soorlu paarineqartuaannarlunga, najorneqartuaannarlunga. Taavalu taakku kammalaatigisakka ilagiunnaarnikuullugit ima atuarfimmi malinnaanerulerlunga karakterikka qaffakkiartornikuupput. Taavalu taakku pinerluttarnikuunakka timersornermut saatsinnikuullugit. Yes, tassa paasivarput kisitsisit tunuaniittussaagunaraluarputit illit kisianni tassunga pinngitsoorsimavutit. Viggo Johansen, tassa paasivarput imatut ilaatigut timitaliinermik pinaveersaartitsisoqarsinnaasoq. Uku eqqarsaatigeriarutsigit soorlu TV-kkut atuagaaqqakkut arlaatigulluunniit pinaveersaartitsinerit. Qanoq iluaqutaasinnaappat inummut? Tassani eqqarsaatigalugu uani ukua kisitsisit oqaatigereerpagut tunuatungaaniit inuit. Taakkua pisariaqartitsisuusarput assigiinngitsunik ikiorserneqarnissaminnik. Peqquteqartarput immaqa tillinniarnermut sooruna tillinniartoq aperisinnaavugut. Annersaasoqarsimappat sooruna annersaasoq. Tassani ajornartorsiut unamminartuutaat tunuatungaaniittoq sammillugu taanna angusaqarfiunerujussuusinnaammat. Uani assersuutigalugu oqalugiartorluni imaluunniit TV-sportini sanalluni raatiukkut paasititsiniaalluni. Taakkua apeqquterujussuuvoq sunniisinnaassuseqarnersut taakkununnga pisariaqartitsisunut. Uani taamaattoqartillugu misilittagarigatsigu uagut kisitsisaatigut nikinneq ajortut. Aamma apeqquterujussuuvoq ilumut taamatut oqariartuutit inunnut aalajangersimasunut pisariaqartitsisunut apuunnersut aammalu paasineqarnersut. Taamaattumik pisariaqartorujussuuvoq pinaveersaartitsiniaraanni qanimut tikillugit pisariaqartitsisut taakkualu aallaavigalugit sullissit ingerlanneqarnissaat. Milla, illit tassa inuusuttuararnerpit nalaani pinerlunniartalerputit. Pinaveersaartitsinerup uku eqqarsaatigissagaanni TV-miittut atuakkalluunniit arlaat ilinnut qanoq sunniuteqarpat imaluunniit maluginiartarsimavigit? Ja, tamakku soorlu takugaangakkit, aasiit taakkunaasiit. Soqutiginagit nammineerlungalu kajumissuseqarnanga ima saaffiginnissannut. Kisianni inuttut imatut saaffigineqarlunga aatsaat iluamik soorlu takusinnaallugu ilumut imaattoq. Pingaartinneqarlunga. Taava isumma allanngortarpoq aamma. Tassa arlaatigut, arlaannaatigulluunniit iluaqutiginngiligit. Ja. Taava ukua tassa toqqaannartumik iliuuseqarneq imaluunniit toqqaannanngitsumik iliuuseqarneq. Qanoq uku immikkooruteqartut, Jakobine? Immikkoorutaat taannaavoq ila toqqaannartumik sullissineq, inuk tikillugu sullinneqartarami. Taava malugalugu ilumut soqutigineqarluni sullinneqaraangama aamma ineriartornissaa imaattoq ajornannginnerusarluni. Soorlu TV-mi takusartakkat pinaveersaartitsinermut tunngasut sunniuteqanngikkaluat uagut qanimut ila sullissigaangatta kinaassusaa suminngaanniit aggerfia tamaat isiginiarlugu meeraq sullittarparput. Taava soorlu pinerlunnermi sangujartuleraangat assigiinngitsunik pilersaarusiortarpugut siulliuniartuaannartussaagatta qisuariarnissaanut. Soorlu Milla eqqaasaa ila immikkut sulisulerlugu immikkoortinnikuuarput aamma nalilersortarpagut meeraatigut tassunga sangujartulersut qanoq iliorniarnerluta. Aap, annertunerpaamik asimut angalaneq atortarparput taamatut eqqissisaassagutta oqaloqatiginninneq, peqatiginninneq ataqqinnittumik aamma ingerlattaqatsigu taamaasillugu. Mikku, una meerarmiatagut eqqarsaatigigutsigu. Qaqugukkut-una kingusinaartartut, soorlu pinerlunnermut uunga sangussaguni, imaluunniit sangussanngikkuni, qaqugukkut-una qisuariartoqartariaqartoq? Siusinnerpaamik sapinngisamik qisuariartoqartariaqarpoq. Ilaatigut immaqa aamma eqqarsaatersuutigineqarsinnaavoq, meerarluunniit suli inuunngitsoq aallartereertoqarsinnaavoq angajoqqaat suliaralugit. Imaluunniit avatangiisissai suliaralugit. Taakku avatangiisii apeqqutaalluinnartarmata meeqqap sunngornissaanut immersueqataasarmata. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq siusinaartumik aallartinniarsarissalluni. Kisianni aamma aappaatigut oqartoqarsinnaavoq kingusinaartoqarsinnaanngilaq. Ukua sullittakkatta inuuneq qiviassagaanni, taakkua misissorneranni takusarparput inuunerminni aqqusaartagai assigiinngitsut ingerlasartut. Kisianni aamma pisariaqartitaat aallaavigalugu sullissisoqartillugu allanngortinneqarsinnaasut. Jakobine, ilissi meeqqanik tigusisarpusi. Arlaatigut qanoq maluginiartarpisigit kingusinaaliivikkaangata tassa pinerlunnermut imaluunniit torinngitsumik peroriartussagunik? Apeqqutaasarpoq meeqqat tigusartakkagut assigiinngitsorpassuugamik. Aamma tassani Viggo isumaqatigivara kingusinaartoqarsinnaanngitsoq. Kisianni iliuuseqassagutta inuiaqatigiittut soorlu meeqqat ajunnginnerpaamik atugaqartissagutsigit siusinaarnerpaamik iliuuseqartariaqaratta. Taamaattumik aamma uagut suliffitsinni taanna atorparput. Meeqqanik tigusissagutta taava soorunami misissoqqissaartarparput ilumut uagutsinnut tulluarpat sullissinnaassavarput, ila ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit Kalaallit Nunatsinni amerlasoorpassuugamik. Taavalu assigiinngitsunik suleriaaseqarluta soorlu imaassinnaavoq uagutsinnut sullissinnaanngikkutsigu allamut sullissinnaagaat nalilersortarpagut. Siusinaarniartarpugut peqqinnartumik ilitsersorlugit, inooriaaseq peqqinnartoq, ila nerisassat, timersorneq, sammisaqarneq, ikinnguteqarneq, inuiaqatigiit akornannut pulajartornissaq assigiinngitsorpassuit ulluinnarni sullisigisarpagut. Mille Maria, tassa paasivara arfinilinnut ukioqarlutit ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmut inissisimasutit. Qassinnut ukioqarlutit pinerlunniartaleraluarpit? Pubertetit tassa taakku tikikkakkit. Imaattoq, immaqa taamanikkut 11-illit missaanni ukioqarpunga. Taava ineqatiginikuusakka taakku kammalaatikka siusinaarnerulaaramik pubertetimut taava malinnaaniakujullunga. Tassani immaqa aallartippoq taanna pujortarniakujuttarneq. Taava kisianni sivitsulaarnerani immaqa 12 missaani ukioqarlunga qimaaniakujuttalerneq soorlu angerlarsimaffimmi qatsusseqqaneq taamatut ima. Soorlu nammineerusunneq immaqa isuma malillugit. Taava kammalaatigisakka tassani peqqinnannginnamik uannut soorlu nalunngereeraluarlugu kisianni allanik ilassaqarnanga ilaginiakujullugit. Tillissuttarnikuuakka soorlu mamakujuttunik assigiinngitsunik. Jakobine, ukua meeraq pinerlulinnginnissaa anguniaraanni qaqugu taava eqqumaffigineqartariaqarpat meeqqat? Eqqumaffigineqartuaannartariaqarput. Ila inummiit inummut assigiinngillat. Ila soorlu assersuutigisinnaavara taamatut naammattoorsigaangatta taava pinerlunnialertunik soorunami eqqarsariaqqittarpugut ila massakkut susoqartoruna meeqqat ulluinnaani. Avatangiisiisuppat uagut suliffeqarfitsinni qanoq ingerlavugut, tamaviisa nalilersupallattarpagut, taava qanoq ingerlariaqqissaagut ila. Peqqinnartumik inuunissaa taanna angorusullugu. Siulliuniartuartarpugut. Tassa paasipajaarparput timitaliilluni qanimut tikillugit iliuuseqarneq pinaveersaartitsinni immaqa pitsaanerpaajusoq. Ukua Ivikku apeqqutigilaarukku kisitsisarpassuupput uku soorlu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut amerlapput, imaluunniit nappaateqartut amerlapput, imigassamik atornerluisut amerlapput. Kisitsisit ammukarujussuarniarput, ikileriarujussuarnik ajortut. Ukua meeqqat pinerluttartut ikiliartornerat kisitsisit qanoq ilinniarfigisinnaavarput? Ilinniarfigisinnaavarput pinaveersaartitseriaaseq tunngatillugu qanoruna pinaveersaartitseriaaseq pitsaanerusoq atorneqarsinnaasoq. Kisianni aamma uani appariarnermi peqqutaaqataasinnaasut allanut aamma peqarpoq. Assersuutigalugu aamma inatsisitaarnikuuvoq meeqqanut tunngasunik. Qanoq akisussaaffimmik aamma pisussaaffimmik tunisisoq. Pinngitsoornatillu iliuuseqartussaatut inissiisoq. Taassuma saniatigut aamma pisortat sukkanerusumik sulisalernerat malunnarsiartorpoq. Aammalu taassuma saniatigut suleqatigiinnerput, immitsinnut qanilliartornerput, taanna aamma nuannersumik pileriartorpoq. Suli 100 procentimik ingerlalinngilagut, taanna nassuerutigisariaqarparput, aamma pitsaanerusumik suli aamma pinaveersaartitsisoqarsinnaavoq, pissutigalugu uani qiviarutsigu qanimut sullissinermut suli putut amerlasuut pigivagut. Aamma pingaartumik meeqqamik tunngassuteqartut, aamma meeqqat illersuisuat qanittumik aamma taagugai. Meeqqat sakkortuumik qanoq nalaataqarsimasut ikiorserneqartarnissaat aamma soorlu tamakkua taakkartorneqarsinnaapput. Aamma tassani nuannersortaa uanikkami qanimut suleqatigiikkiartornerput, pisortat akisussaaffillit. Taanna aamma suli nukittorsaqqinneqarnissaa kissaatiginarmat. Ilissi politiitut inuit pinerlussimasut arlaatigulluunniit qanimut sullittarpasi takusarpasi. Ilisimasivisiuk suna pinaveersaartitsineq pitsaanerpaasinnaanersoq? Tassa taanna suliaralugu aallartipparput uani, uagut politiit iluani atorfinitsitsiortorluta aallartinnikuugatta taava suleriusigut allanngoriartorput, uani ilisimasat najoqqutaralugit, paasiniaanerit najoqqutaralugit aallaavigalugillu iluaqutaasut, taakkua siunniuttarpagut. Jakobine, illit qanoq isumaqarpit? Qanoq pinaveersaartitsisoqarsinnaava uku allat eqqarsaatigigalugit? Ja, annertoorujussuarmik ila suna tamarmi kisitsisaannanngoraangat tupannarsinnaasarpoq. Kisianni pinaveersaartitsinermi aamma sullissat kinannguugaluarutta, kinarsuugaluarutta inuttut tamatta naleqaratta. Sullissinermi ataqqeqatigiinneq, ataqqinninnerlu aamma annertoorujussuarmik aamma taanna ikiutaasinnaavoq. Aamma inerisartuarneq sulianik tunngatillugu. Soorlu suliffeqarfitsinni pingaartipparput aamma inuiattut ineriartornitsinni ajornartorsiut aamma allanngoriartorsinnaasaramik. Taava siulliulluni ilinniaqqittuarneq, ilisimasanik annertusaajuarneq aamma taanna atorluarneqarsinnaavoq. Illit Vikkutulli ukua pisortat suleqatigineri pitsanngoriartortut malugiviuk? Amerlasuutigut. Aappi. Pitsanngoriartorput, kisianni soorunami aamma pitsaanerusinnaapput. Kisianni soorlu attaveqarutta, soorlu politiinut attaveqarutta nakorsaqarfik assigiinngitsorpassuarnik suleqatigilluakkatsinnik peqarpugut. Kisianni aamma ilaatigut soorlu aamma ulapaarpallaarluta ila attaviginiartarnerat ajornarsinnaasarput. Kisianni aaqqikkiartortoq aamma malunnarpoq kisianni suli aaqqitassaqarluni. Aaqqitassat ukua eqqarsaatigalugit illit qanoq, Mille, illit qanoq isumaqarpit? Pinaveersaartitsineq inuusuttuaqqamut ilittut ittumut peroriartorsimasunut suna pitsaanerpaava? Tassa taanna soorlu Jekku eqqaasaa malinnaavigineqartuaannarneq taavalu siulliuffigineqartuaannarnissaq pingaaruteqarpoq. Aamma taamanikkut pissutsit allaanerugamik ullutsinnittut. Isumaqarpunga taanna siuariartorneq inoqatigiittullu inerikkiartorneq allannguutaaqataasimasoq soorlu social mediakkut aamma ila taakku takussaanerulernikuupput. Taava inuit imminnut imaattoq iluamik saqqummerusunnerusarput. Soorunami tamatta taamaappugut. Taava aamma immaqa taanna allannguutaaqataasimassaaq inuusuttuaqqanut. Tassa ilissi ukiut arlallit suleqatigilluarsimavusi. Qanoq taanna pinaveersaartitsiniarneq ilissinnut qanoq nukinnik atuinartigisimava immaqa illit, Jakobine, apereqqaarukkit? Uagut marluulluta suleqatigisimanitsinni, Mille suleqatikkuminartorujussuuvoq oqaloqatigalugu siulliunniarfigalugu soqutigisai tunngavigalugit sammisaqaqqatigiilluta, angujuminartorujussuusarami kaammattoruminarluni tigusiallunilu. Kisianni pinerlunniakkujuttalermat assoruunnikooqaagut, ikiorusullugu nalunnginnatsigu, sullilluarutsigu ajunngitsumik siunissaqarsinnaasoq. Aamma taanna angujartorpaa ila kingorna naammassiliivippaa aasamut aamma taanna tulluusimaarnarpoq annertuumik. Takullugumi taamatut peroriartornera malinnaaviginikuullugu massakkut ajunngitsumik ingerlasoq kingorna naammassilerpaa nammineq angerlarsimaffeqarpoq kingorluni. Qanoq ippa taamatut sulisuulluni malinnaaffigalugu taamatut ineriartornera? Ajugaasimaarnaqaaq. Imaat ulapinnerpassuit ila soorunami ilaanni qasusaratta, taamatut takullugu attaveqarfigiuaannarpara, anereeraluartoq. Taava naapikkaangatta oqaloqatigiikkaangatta nuannersorpassuit. Tulluusimaarnartaqaaq soorlu imaalluni. Ja, akilerluarsinnaavoq taamatut sullissineq. Siuarsaaqataalluni. Taava ukua kisitsisit qanorpiaruna ilinniarfigisinnaagigut? Vikku. Neriuppunga, neriuppugut uagut, ukua kisitsisit appariartornerat ingerlaannartissinnaassallutigit taanna uagut naammassinnaanavianngilarput, ilimaginngilara. Taamaattumik pisariaqarpoq suleqatigilluarnissaq, suleqatigilluaqqissaarnissaq, ukua inuusuttut meeqqat inuusuttullu, uani pinerlunnerat appariartortiinnassagutsigu. Taava siunissamut qanoruna qulakkeerinnittuusussaammat uani siunissami ingerlateqqinnissaanut pisariaqartipparput ukua pinerlunnerit annertuut ikiliartulissappata. Taava neriunarpoq ukua inuusuttuaqqat, meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttarnerat killilersimaaffigigutsigu ingerlateqqinnissaa unitsissinnaanissaa. Qanoruna taanna pinaveersaartissinnaasoq, taanna oqaloqatigiinnitta nalaani eqqaavat Nuuk Playground taanna eqqaavat. Ja. Assersuutigisinnaaviuk? Assersuutigisinnaavarput aamma imaluunniit sukisaarsaatinik tunngasut, allanik iliuuseqartitsinermut tunngasut, iluaqutaasinnaasut. Taava assersuutigalugu Nuup qeqqaniippoq Ukaliusaq Atuarfia. Taanna nalinginnaasumik igalaaq aserorteriffigineqakkajuttuuvoq. Kisianni taava Nuuk Playground pilersinneqarmat malunnarpoq inuusuttuaqqat meeqqallu allanik sammisaqalernerat pissutigalugu taava igalaat aserorterneqarneri annikillisorujussuusut. Taava ukua tassa kisitsisit annikilliartortorujussuupput. Qanoq taava tigussaasumik ilinniarfigisinnaavagut? Ilinniarfigisinnaavarput assigiinngitsutigut soorlu aamma sammisassaqartitsiniarnikkut. Aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma sanilerput Island qiviassagutsigu timersortartut pikkorissorujussuupput, pissutaavoq sammisassaqarniartitsineq taanna annertuumik sammineqarmat aningaasaliiffigineqarneq timersorneq assigisaallu pinaveersaartitsinertut. Mille, illit pinaveersaartitsinerit ukua sammisassaqartitsinerit arlaatigut iluaqutaassangatippigit? Ja. Uanga aamma nammineerlunga tassunga allamut sangunikuuvunga soorlu timersorneq. Arsartarnikuuvunga maannakkut unikkallarnikuuvunga. Kisianni nuanneqaaq inunnik nutaanik naapitsilluni kammattaarluni, inuttut ineriartorneq annertuvoq. Nuannerlunilu nuannertuaannarpoq. Jakobine, una sammisaqartitsilluni pinaveersaartitsineq qanoq aqqutissatsialaatigiva? Sakkuuvoq pingaaruteqartorujussuaq, soorlu timi atortillugu aamma imaattoq. Ineriartorneq ila tassa ajugaasimaarutissaqarsinnaaneq, inunnut allanut pulasinnaaneq, inuiaqatigiinnut pulajartorsinnaaneq, tassuuna aamma atorluarneqarsinnaagami. Ila saperukku unammillerneq aamma atorneqarsinnaavoq piumassutit sinitsitsisut annertuumik. Sakkussatsialassuuvoq atorluarneqarsinnaasoq. Soorlu inuk. Immaqa ukua oqaloqatigiinnitsinni paasiartualerpakka inuk tikillugu timitaliilluni qanimut sullillugu taavalu saniatigut sammisassaqartillugu. Taanna inuusuttup pinerluttunngornissaanut millisaataasinnaasut. Taava immaqa ukununnga kisitsisinut immaqa iluaqutaasinnaassangatippatit arlaatigut. Ja, Viggo. Ilumoorpoq. Taamaalluinnarpoq. Yes. Immaqa piffissaq taanna ullormut atortagaat immersorluartaraanni assigiinngitsunik sammisassaqartuaannarluni allamut sangusoornissaq. Soorlu pinerlunnermut ima qanoq pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Ja. Tassalu tamakkua maani Oqalliffimmi oqallisigisinnaasagut, qujanarujussuaq takkukkassi, ilissi tusarnaartut qujanaq tusarnaarassi.